Ukuqala kwintsika nemigubase senze saqina sazukuma apha. Kwiintanda ezisixhaphaza asalibona ingomso liqhakrazile. Singohlukani njengephepha nokuzindaba abadlulayo besibulisa. Uyimitya kwesi sihlangu andazi noba ndakubuya ndiqine kusini. Mna nawe bendisithi xa ndizijonga ubulucango mna ndibe ngumgubasi. Besixhuzula imikhala idyokhwe siyiqinisa macala andiyazi ngubani lo wasuka wayiyekelela intaba. Uphethe igaba ngapha ndiwubambile umhlakulo ngeli cala sisihlakulele sethu isiqhamo. Kukho lo wasithathela inyama ndiyinjanje ekhangela umongo kweli thapo. Ndithi ndisakusondeza kwezi ngcinga zisuke ziqale entloko ingqaqambo ukhona usathana kulo mthapo. Kanti ngubani lo wandenza ityhefu wamela qelele kum kulo lwam kodwa ubaba. Ndicela siyiqale ekuqaleni noko ayinakusongwa ibhobhile ube wavuma uphuma kwezi iimbawu. Iqale le nyewe ngokusuka singoneliseki amehlo enza umntsi atsiba ucingo ukubheka ebumelwaneni. Andazi ke noba sibeka amabali incasa yesokolo na ngoba sibone zintle kwammelwane. Sazinqwenela zingapha kwecingo kungekho nowathwethwa wokuba zakuba njani izinja ngela cala. Ukunambitha into entsha kwenze yasuka yathanda ukuba javujavu ngeyesiqhelo hayi bandiqhelile. Ukunambitha into entsha kwenze yasuka yathanda ukuba javujavu leyesiqhelo hayi bandiqhelile. Ikhona indawo endiyisolayo ihabiya yimnci mandifunge ndiqale ngayo esityeni. Ndibizeleni abazali ndizinikele mandifaniswe nekhalane ndizincamile ndincamathele akohluki nyama nazinto. Kanti sijike nini safulathelana. Kujavujavu kolu thando lwethu ayisavakali incasa. Kuphephezela umoya weyantlukwano uyakhula umsantsa akusekho konwaba. Sizelene ngemiva kodwa kuyabanda sicuthacuthana ngengubo yengxabano. Sithi bhetele phandle kunasendlini kuba xa sihleli nabahlobo siyonwaba. Ukuba ngaba siyathandana ndicela ukwazi phakathi kwethu sobabini ngotheni nalo ukhalayo, ngotheni lo ungonwabanga, ngotheni lo uhlekayo. Xa omnye ehlaselwa ziingcinga bungehli ubuthongo, ngotheni lo ulalayo, ngotheni lo kufuneka abe likhoboka lothando, ngotheni lo uphathayo, ngotheni lo ukhongozelayo, ngotheni lo ugalelayo. Xa izinto zingemntakangqika sixabana ngamandla, ngotheni nalo ulungisayo, ngotheni lo kufuneka ecengile, ngotheni lo ucengwayo, ngotheni lo ufihlayo, ngotheni lo ufihlwayo. Xa sele kunzima ngoku ingaba kukhona na apho sisingise khona, ngoba namhlanje kolu thando lwethu sekwabaxakaneswekile asisaboni ngasonye. Siya nangamehlo akho mntu ufuna ukuthetha nomnye. Xa sincokola omnye unyikinya intloko, omnye uyanqwala, asisonwabisani. Ewe siyafuna ukwenza umlilo qha asisathethisani. Ngotheni lo uphumela ngaphandle ukrexezayo, ngotheni lo ulindileyo, ngotheni lo utshambazayo, ngotheni lo ulutshaba lothando. Sekwaguga nesithebe esasisaphulela kuso konakala phina. Ukuba ngaba siyathandana ndicela ukwazi phakathi kwethu sobabini ngotheni nalo ukhalayo. Ongwezi Ndokose noSafobe alusekho uthando. Ground Roots Entertainment eNgqushwa. Siyabulela. Ndithungile.